Nuestro maravilloso Pomerania. En este caso os presento un machito, línea americana, carita de oso, súper toy. Mirad qué volumen de pelo. El Pomerania tiene como característica el pelo este que veis espectacular y que llegan de 15 a 25 centímetros en la cruz y unos 3,5 kilos, 4 de peso máximo. Aunque por volumen parece mucho más, son todo pelito. En cuanto se mojan se quedan en nada. También tener en cuenta que 2 veces al año hacen su muda de pelo, con lo que van a perder bastante volumen, pero luego se recuperan y quedan así de adorables. El Pomerania es apto para todo tipo de familia, especialmente los que le queréis dedicar horas de amor y cariño al cepillado, que es una cosita que relaja muchísimo. De longevidad están entre los 15 y 20 añitos, ¿vale? Así que quedaréis encantados. Como veis, son muy compactos, una auténtica pasada, y en el tema de higiene prestar especial atención a que no se le hagan nudos, a las orejitas y a estos magníficos y maravillosos ojazos.